Ma ve xêr, miletê ma, qomê ma. Zonê ma kamîya ma wa. Zonê xo rê wayîr vejîyê, wayîrên bikerê. Ma ke jüanê xo nêmusna domananê xo, kes nêno hurêndîya ma ra jüanê ma nêmusneno domananê ma. Ma ke wayîr nêvecayîme, kes nêvecîno. Eke wazenay jüanê to na dîna ser o, na dîna gurk ser o vindero, qeşî bike, qeşîkerdene de jüanê xo domananê xo musne. Janê mi nan sola mo, janê ma eslê mo, eslê xo xo vîr ra mekerîm, janê xo domananê xo bimusnîm, janê ma vîn mebiro. Îsono ke zonê ma û pîyê xo qesey nêkeno, wes yeno dîna, hama merde fetelîno. Zonê ma mîrasê pî û kalikunê ma wo. Hama emaneta torn û domonunê ma wa. Ma ke mîras çutir gureto, gunê emanetêk hen teslîmê wayîru kerîme. Zonê xo rê wayîr bivejîme, zonê ma memiro. Zonê ma ke merd, Kirmancîyêk mirena, her çî werte ra dayno we. Zonê xo rê wayîr vejîme, zonê xo qesey bikerîme. Domonunê xo de, tornunê xo de, çarşî de, bazar de, çê de, telefon de, raye ra, her ca zonê xo qesey bikerîme. Zonê xo rê wayîr bivejîme. Ziwanê ma kamîya ma wa. Xo vîra mekerê, wayîr vejîyê. Ziwanê ma zey solda nandê ma wo. Ziwanê ma zey çilada şewdê ma ya. Ziwandê ma rê wêrey bikerê. Qeçandê ma di ziwanê ma qisey bikerê. Ziwanê ma kameya ma ya. Ziwan ki merd, vizêr însanê mireno. Ziwanê Zazakî rê wayîr bivijê. Zon ma nunê solê ma yo. Zon ma yo reng o, rindik o. Zon xu war biwecin. Birin ma Zazakî qal bik. Namê mi Zîlan. Namê mi Halê. Namê mi Tenya. Zazakî biminitey. Ez numa gezigun. Ez numa gezikon. Zonê ma qesey bikerê. Zonê ma.